Kavindanĩ ka ene nthĩ ma Kenya maendee na kũvinyĩĩwa nĩ ngalama ya mĩkalĩle, na mekwonany'a mũĩkĩĩo mũnini na President William Ruto kũlũngalĩa maũndũ vaa nthĩ ya Kenya, mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka nĩwawete kana tawe wĩna ũsũngĩo mwĩthĩanu kũlũngalya maũndũ vaa Kenya. Maineena kavindanĩ kala mavika kyathĩnĩ kya mathiko kya Joshua Mutunga Masila, ũla kũvikĩĩa kĩkw'ũ kyake ũnaĩ mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ kya Wiper kĩlio mbungeonĩ kya Kibwezi West, kauntinĩ ya Makueni. Atongoi kĩvathũkany'o ala mavika kyathĩnĩ kĩĩ nĩmaweta kwĩsĩla ũtongoi wa Kalonzo maũndũ ma ũiiti na kĩsomo, ala mavalanĩkĩte kwĩkinyĩa kwa ũlũsani, kũtekwa nyara na kũawa kwa ene nthĩ, na kũvũthw'a kwa nyũmba sya ũthaithi makavikĩĩa mwiso. Ken Mũlinge nũnũtũvingũĩa ũvilingi na maũvoo mbeange. Asante, asante. Aitongoesya ũneeni ũũ, MCA mwolote mbungenĩ ya kaunti ya Makueni ungu wa kyama kya Wiper, Barnabas Wambua, ala asya MCA kana nĩwaweta ĩvinda nĩyĩanĩie kwa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka kũtongoesya nthĩ ya Kenya. Aiweta kuma President William Ruto osa ũtongoi wa Kenya, maũndũ ma kĩsomo na ũiiti nĩmavalanĩkie. Ũlũsani na wangangany'a maovisinĩ ma silikalĩ wekinyĩa kwa vanene na syĩko sya ene nthĩ ala meũleana na ũtongoi wake kũtekwa nyara na kũawa kwongeleka. Syĩndũ ila waweta nĩ wonany'o mwĩanĩu kana nĩwaemetwe nĩ ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Mbaĩ ĩno ya Akamba, Your Excellency, nĩyo yasumbĩka. We have the clergy. Tuko na wanaume. We are the men. We are the men of God on our side. Kwa andũ maitũ ma kũu welfare, andũ me malĩ, twatialya myaka ĩlĩ na Kalonzo wa Musyoka, ngavana waitũ na Akamba maitũ akĩtw'ĩka rais wa Jamhuri ya Kenya wa sita. Karibuni. Aineena kavindanĩ kau, ngavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta kũema kũnenga ndaĩa ĩkanisa na ndongoi syayo kũla kũendee ũkũsũa ũtongoinĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Nĩ wonany'o wa ũtongoi wĩna maweku, wĩta silikalĩ watũmĩie ĩkanisa ta ngasi ya kũtongosya na wambĩĩsya ũvũthĩĩsya ũtao wayo. Mũsyoke mbaĩnĩ ĩla ĩkasumbĩka nthĩ ĩno. Yu embwa mũndũ nũemaniwe na mapasta, nĩnonie video ya mũndũ kwasya I was stupid, nakũlya mwa. Wona waemanwa na athũkũmi ma Ngai, ona ĩtunĩ, ona ndũleolewa. Tiw'o? Wona nthembo yaku yatũngwa na athũkũmi ma Ngai, ona wavika vaya gate-inĩ, Saint Peter akakwĩa syoka. Nĩ kumana na kĩĩ vala ũla wokitĩa ũmbunge wa Kibwezi West ũsakũaninĩ mũvĩtu ungu wa kyama kĩĩ kya Wiper Oscar Ngomeli wendaa ene nthĩ methĩwe maisekaseka atongoi mbee wa kũmanenga ĩvuso ya kũmatongoesya. Aenda atongoi kũeka kũthi ũtee na mawendi ma ene nthĩ ala mamasakũie. Na mũyasakũie mũndũ ũũ, na athi ũkwatya kĩla tũtaamũtũma kwĩka. Tiw'o? Nĩw'o kana tiw'o? Athi ũkwatya maũndũ maũ? Athi ũkwatya maũndũ ala mũtaamũtũma akeke. Na nũndũ andũ masyaa, mũndũ endekaa anewa akambe, akakeka ata? Akakũnwa nesa, tiw'o? Akaimwĩmwĩke nusu. Nĩmũũmũtũnga ĩngĩ. Etana kelĩ tũkakĩla. Mũtongoi TV kuma Emali, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.